Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning August shata 27 ya shana shiga ni hpe ngai Shayim Ran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Danai Awnglawt maga n-gu hte lusha htaw shalai ai lam hpe hpaw jat pat jat rai jahkring hkring galaw nga ai majaw, Awnglawt mare masha ni hkawm sa hkawm wa hte lusha mari lu mari sha ai lam hta yak nga ai lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Awnglawt mare masha ni gaw hka lam hku nna sha gun rai htaw shalai la ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa hkrun lam mung hka lam hku nna sha dingyang lai nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn hka li daru hpe pat kau ya ai majaw, mare masha ni hkawm sa hkawm wa yak hkak nga ai re lam chye lu ai. Ya ten hta mare kata kaw gat seng ni hta mung gat rai law law n nga ai rai nna, mi kaw na la dut nga ai si maw si mai jumsau shakau ni hpe manu sharawt na dut sha nga ai majaw, da lahkawng masum lu mari sha na gumhpraw shat da mi matu sha rai wa ai masa de du nga ai lam mare masha ni tsun ai. Awnglawt mare masha ni gaw lai wa sai ten hta lai ai kawng lam hpe mung Myen hpyen gumshem dap ni dap jung shara jahkrat wa nga nna pat kau sai re. Ya ten hka lam sha dingyang lai hkawm nga ai hpe mung, pat da ai hpe galoi ten bai hpaw ya na re n chye aten galu na wa yang gaw, mare masha ni lusha dum hprut wa na hpe myit tsang nga ai lam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Gasat poi byin nga ai Manmaw hte Myitkyina lam ntsa Madi Yang hte Awngja lapran kaw, August shata 27 ya shani Myitkyina kaw na rawt ai Myen hpyen gumshem dap a hpyen jet nbungli masum Madi Yang mayan hta bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Madi Yang mayan hta August shata 26 ya shani kaw nna Madi Yang maga na shamu shamawt du wa ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 236 kata na hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap kawn jet fighter lahkawng hte bawm wa jahkrat gasat ai lam mung nga ai re. Gasat poi byin ai aten Hkaya bum maga de na, Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba hte gasat poi byin ai shara de gap gasat ya ai lam mung nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw ndai laman Manmaw hte Myitkyina Mawdaw lam ntsa de bai shamu shamawt hkawm wa ai majaw, gasat poi matut byin nga ai lam chye lu ai. Hpakan lam Namya mare Nawku Jawng kaw August shata 25 ya shani hpyen koi yen nga ai mung masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni rim woi mat ai kaw na marai masum gaw bai lawt pru wa ai lam chye lu ai. Lawt pru wa ai kaw na marai lahkawng gaw engineer Pyi Hpyu Awng hte shadang Hkang Da Tu Awng hkam gaw dum nta masha ni hkan tsun ai majaw lam lapran kaw na dat ya ai rai nna, shadang Ram Htu gaw hprawng lawt wa ai re hpe chye lu ai. Hprawng lawt wa ai shadang Ram Htu tsun ai hta rim hkrum ai mung masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni a labu bu hpun da shangun nna, machyu pala gun shangun ai, baw sharawt praw mada galaw n mai ai ga de sha gum shangun nna hkawm shangun ai lam hte, Hpakan de nam lam hku woi hkawm ai lam tsun ai re. Dai Myen hpyen hpung ni gaw Hkamaya 12 dap na, Tat Yin Mu ngu ai wa woi awn ai hpyen hpung ni rai nna rim woi mat ai mung shawa yawng gaw marai 40 grup yin re hpe mung sagawn chye lu ai. Mungmyit Sinli ga Nam Um mare makau grup yin de, Myen hpyen gumshem dap ni August shata 27 ya shani laknak hkrup mara gap shadam ai majaw, Nam Um mare Nawku Jawng wang kata na, gawknu kaw hkra mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Mare masha ni gaw mare kata laknak kaba gap shadam bang ai majaw, hkala nba hkrum ai lam n nga ai rai tim, hkrit kajawng nga ma ai rai nna, ya na zawn Myen hpyen gumshem dap ni mare de laknak kaba gap shadam ai gaw, mare lam kaw hkawn wa hta sha ai majaw, gap ai rai na masa nga ai nga nna tsun maram da ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw dai ginra na mung shawa ni hpe laknak lang rawt malan hpung ni hte matut mahkai lam n galaw na matu sadi jaw ai lam ni mung nga ai rai nna, matut mahkai ai lam nga ai mare ni hpe laknak kaba gap bang na lam mung tsun jahkrit da ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hte dai ginra shamu shamat nga ai TNLA, MNDAA hpyen hpung ni gaw shada hpyen masa shaja hkat nga ai aten re majaw, gasat gala majan byin na hpe ginra masha ni myit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.